Örlög íslenska kvennalandsliðsins á EM í fótbolta ráðast í kvöld. Liðið mætir Frakklandi og með sigri tryggir íslenska liðið sér sæti í 8-liða úrslitum keppninnar. Liðið gæti komist áfram ef niðurstaðan verður tap eða jafntefli, en þá þarf að treysta á hagstæð úrslit úr leik Belgíu og Ítalíu. Leikið verður í Rotherham og hefst leikur klukkan 7. Hitabylgja gengur yfir England og spáð að rúmlega 30 stiga hiti verði í Rotherham þegar flautað verður til leiks. Gert verður hlé á leiknum í sitthvorum hálfleiknum til að leikmenn geti svalað þorsta sínum. Talið að 1500 íslenski stuðningsmenn verði í stúkunni í Rotherham í kvöld. Skæð hitabylgja herjar enn á hluta Evrópu. Frakkar og Bretar búa sig undir mesta hita síðan mælingar hófust. I've been a meteorologist for about 30 years and I've never seen the charts that I've seen today. Luton flugvelli á Englandi var lokað nú síðdegis vegna hitaskemmda. Búist við að hitabylgjan nái hámarki á Bretlandseyjum á morgun. And it does worry me a lot and my colleagues here in the Met Office that this sort of unprecedented heat could be a regular occurrence by the end of the century. Þúsundir hafa þurft að yfirgefa heimili sín vegna gróðurelda bæði í Frakklandi og Spáni. Quisiera trasladar una evidencia y es que el cambio climático mata. Mata personas, como hemos visto. Mata también nuestro ecosistema, nuestra biodiversidad. Franska sjóðstýringafyrirtækið Ardian greiði símanum líklega ekki 78 milljarða króna fyrir mílu. Ardian hefur lagt til breytingar í viðræðum sínum við samkeppniseftirlitið samrunan. Þær eru íþyngjandi að mati Ardian og verður viðskiptum ekki lokið á grundvelli óbreytt samnings. Forstjóri samkeppniseftirlitsins segir niðurstöðuna ráðast af vilja Símans og Ardian. Til þess að tryggja hagsmunni neytenda til framtíðar þarf að segja að það sé eitt þeim hindrunum sem að skaða geta samkeppni á þessu sviði. Við ætlum bara að freista þess að láta þetta ganga við teljum þetta sé mjög gott fyrir land og þjóð og auki fjölbreytni og fjárfestingar á íslenskum fjarskiptamarkaði. Hættu ástand að skapast á vinnumarkaði nú þegar gríðarleg þörf á vinnuafli og hingað streyma erlendir starfsmenn sem ekki þekkja réttindi sín, segir forseti ASÍ. Mörg dæmi um óviðunandi framkomu og virðingarleysi í garð þeirra. Þegar þetta að sjálfsög ekki boðlegt og kemur niður okkur öllum vinnumarkaðinum í heild. En hvað til ráða hér og nú ef það þarf að efla allt þetta eftirlit og styrkja verkalýðsfélögin? Það þarf hver og einn að skoða það, það þarf hver og einn að efla sitt eftirlit og auka samráð. Því haldið fram að ástandi sé verst í ferðaþjónustu og öðrum þjónustustörfum og segir framkvæmdastjóri samtaka ferðaþjónustunnar sterkasta vopnið að allir séu vel upplýstir réttindi og skyldur, bæði atvinnurekendur og starfsfólk. Íslenska ríkið hefur skilað inn öllum greinagerðum í málum 9 íslenskra kvenna sem kærðu málsmeðferð íslenska réttarkerfisins í ofbeldismálum þeirra til Mannréttindadómstóls Evrópu eftir að mál þeirra voru felld niður án þess að þau færu fyrir dóm. Sigrún Ingibjörg Gísladóttir, lögmaður kvennanna, segir jákvætt hversu langt málin hafi náð óháð því hver niðurstaðan verði. Niðurstaðan hjá Mannréttindadómstólnum mun ekki breyta neinu í þessum einstaka málum heldur vonin sú að þetta hafi þá einhver svona áhrif í kerfið algjörlega óháð niðurstöðu dómstólsins. Maður vonar að þetta kalli á einhverja svona innri athugun. Sviflínur hafa nú verið settar upp á Akureyri en ein þeirra svo lengst á landinu eða 260 metrar. Og þetta alveg öruggt? Herðu, já, þetta alveg öruggt. Þessi lína getur borið nokkra vörubíla. Þetta enginn að vera hættur að falla hérna hún í glerana. Við höfum ekki mist neitt ennþá. Anita segir ákveðið frelsi fást með því að svífa á línunum Glerárdalinn, þó þetta geti verið svolítið stressandi líka. Eru þið stressuð fyrir fyrstu ferðinni? Já. Já, þetta er svolítið sko. Í nótt kemur upp á landinu lægð með allhvassri suðaustan og austanátt við suðurströndina en norðaustlægari vind á austanverðu landinu. Það verður rigning víða á sunnan og austanverðu landinu í fyrramálið og svo norðaustan til þeirra líða tekur á daginn. Á norðvestanverðu landinu verður væntanlega sól og kannski skýjað en einhverja sólaglennur hér suðvestan til og hiti víða 10 til 13-14 gráður en svalara fyrir austan.